Burada ne var? Site içerisinde 2+1 80 metrekare birinci kat dairemiz. Kliması takılan salonu, mutfak, mutfakta tüm ankastre ürünler takılıdır. Mutfağında çift kanat açılır camlar. Burada böyle küçük bir balkonu var. Banyosu. Bir odası. Yatak odası. Yatak odasında ebeveyn banyo. Şimdi binamızın şuradan kapatalım. Yüksekliğe bakmıştık. Hızlıca binamızın içini de biraz gezelim isterseniz. Burası binamızın içi. Katta 6 daire var burada.